Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr-aq, Manq mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Nawq-euq nuima dawqtawv, nawq-euq saflar dawqtawv, nawq-euq ghaq dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr gaq yawq. Yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawrluf-eu tsawrhaq khawf gaq yawq. Miqyaer zanqdawq khofdawq lafkhoer aertaq ya-eu. Aryamq yamq ngae Miqyaer-euq ghaq juq, nawr laejae-awr nae mr-aq, laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq, Miqyaer nawq-anr biflaf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Yeqsur mirtsaq khoertav daef-awr kamq shir-euq garkawv mae. Yeqsur aqjeq mirnae daefle-awr kamq shir le-eu nga laer aer nar, tsawrhaq tsawrhaq-anr maqkakhof naeq nya. Tsawrhaqzaq yawmuiq yawjaq yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiqghaq-iq maqjawr-a. Yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer dur-awr, tiqghaq lof-aer taef-aer daef-awr, iqbax lafkhoer daefpanq daeflanr luf-eu tsawrhaqzaq deuq taefmae. Teumirnae, muiq-eu shawr-eu tsaq-eu dawr-eu Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur tsawrhaqzaq-anr cawba-awr kakhof le-euq-aq, aqyawf muiq-eu lof-aer bimuiq, aqyawf tsaq-eu dawr-eu lof-aer bidawr-awr, aqyawf daef-eu jeq pyeuf-eu lof-aer, tsawrhaqzaq deuq khawf pyeufnya ni aqyawf-anr bighoe bijan-eu laer, Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef daefle-eu mae. Yeqsur-aq, muiqdui shawr duidui-eu mae. Aqyawf mirtsaq heu khoertav daef ngae, daq-eu lof-aer muir-eu jeq-anr khawf daq, murjur jur-eu jeq-anr khawf aqcawq nae ja bu ja doer-awr, yaeqbawq saerlu-aer janrnaeq-eu jeq-anr khawf daq-awr, iqbax tiqpawf-iq maqmr ni yawmuiq yawshawr shawr laer daef-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 7 yawnyir 26, yawhuiq 7 yawnyir 26-anr hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, yawmuiq yawshawr mae. Yeqsur-aq, aqdui khar loq-eu jeq mrbyan naeq nya-eu pirma yawhuiq ghaq pyeuf mae. Aqyawf-aq, yawmuiq yawshawr mae. Aerkhawf, tiqpawf-iq aerkhar tiqpawf-iq maqya-eu uqtaf, iqbax tiqpawf-iq maqanr-a. Iqbax zaqdeuq naeq-aer maqbi keuq ni, Miqyaer aqyawf-anr yurdov taq-awr, mqnav maqtser gor-eu tiv-anr ciqhuiq ciqmanr keuv naeq-euq mae. Aqyawf-aq, iqbax tiqpawf-iq maqmr haw-aq. Aqyawf-euq khaqmae-anr nae jaqmyawf myawf-eu dawq tiqdawq-iq maqngaeq dovlef haw-a. Aqcawq aqyawf-anr dawqdoer ngaeqdav naeq khawf, aqyawf yawdoer maqaer khofnaeq haw-aq. Aqyawf-aq, aqcawq nae khaeqnaeq khavnaeq gar yadaq ngae, aqcawq-anr guvciq nyaef-eu dawq maqngaeq-aer, dawrcoeni yarkhaq dar-eu ghaq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer aqyawf-euq ghawrmawr anaeq-eu mae. Yeqsur-aq, tsawrhaqzaq-anr gaq-eu mae. Yeqsur tsawrhaqzaq-anr ghawqshaq arnavni gaq-eu nga laer aernar, aqyawf-euq ghawrmawr shirdan peuq naeqlaf-eu gar keuvni gaqnaeq laf-eu mae. Erpersu yawhuiq 3 yawnyir 19, yawhuiq 3 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, aqdui tsawrhaqzaq nae tiqbyan tiqlof maqsiq nya-euq Kali-euq ghoer-eu gaq-eu jeq nawmaf siqnya larni, ngar guiqlanq sharluf ma. Aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu khoerjeq-anr siqnya lar nar, Miqyaer-euq lafkhoer byan-eu yawqjeq navluf nawmaf-euq lafkhoer byanlar taef-a. Kali aqdui-anr gaq-eu mirnae, Miqyaer nuikhanr shir-eu shaw duidui-eu lawr-eu jeq lof-aer, aqyawf-euq ghawrmawr aqdui-euq gharduq lawrnaeq-eu gar durni, ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer daef ghae-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq cawq gharduq shirdan peuq-eu taf-aer huiq-eu ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, maqpar jav mae. Miqyaer-aq, aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, Kali aqdui gharduq bi kamq shir le-euq-aq, aqdui-anr arnavni gaq-eu laer bimawr duq naeqlaf-eu mae. Panmaeq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 5, yawhuiq 1 yawnyir 5 lafkhoer-eu, Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr hawr-eu nuisar of-eu jeq, aqdui-euq khoertav jav taef-a. Yeqsur Kali-aq, shir-euq tsawrhaq deuq-euq lafkhoer ghofdaef baebae lar-euq ghaq mae. Mirtsaq sanqpaq sanqma deuq-anr uvlanr-eu ghaq khawf ngeur-eu mae. Aqyawf-aq, aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqyawf-euq siq nae aqdui-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-anr gaq-eu ghaq baqdanae, aqdui-anr lavcoeq lavcawv lar-eu muir-eu deuq-anr aqdui yawmuiq-aer ghaqler nya mae. Aqdui aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr yaghawq-ir ni tiqjeq nae-iq maq lavghawq nya-a. Yeqsur-aq, nuinanq nuiyu anr-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq khavbaq baf-awr ngaq-anr dzawgeuf-awq. Ngar-aq, nuinanq nuiyu anr-awr, nawmaf-euq saflar ghaqdoer dan kharya ma laer aer-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 42 yawnyir 3, yawhuiq 42 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, aqyawf-aq, daeqghanq taq-euq artof arkanq aqyawf maqngawq khaeq-aer, miv-ir luf-eu cirkhmq-anr aqyawf maqbaw mirni, dawqtawv khoertav aqyawf yawtsaq yawdawr jeq bi keuvle-eu mae. Noeqtmq-eu jeq khawr-eu nuima zifdan ni taq-eu jeq byov-ir ni aqyawf maqmr-aer, mirtsaq khoertav yawtsaq yawdawr jeq-anr aqyawf lavif taef-a. Garmanr kaqgar jawr-eu mirkhanq tsawrjeuq aqyawf-euq zanrdawq khofdawq-anr noeqtmq taef-a. Yawtsaq yawdawr jeq maqghaqler-euq khoer-aq, maqkhaeq caev-ir ni ngeuqluf-eu artof arkanq-anr aqyawf maqbi khaeq caev-ir-a. Uqkhoeq duidui-aer dofluf-eu cirdu-anr aqyawf maq lavmir-a laer aer-eu mae. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 6, yawhuiq 2 yawnyir 6-anr hawsher. Yeqsur-aq, ngar Miqyaer taef-aer pyeuf-eu ma laer taef-aer maqnoeq ni, aqyawf tsawrhaqzaq-anr gaq-euq mirnae, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer laejae yaq-awr nae, tsawrhaqzaq-euq shiqshaq pile-awr yaqkhav pyeufler-eu mae. Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, Aqda Miqyaer-anr guiqlanq sharshar-aer daef-eu mae. Aqyawf tiq ghaq taef-aer gawqjawq-anr davler-awr guiqlanq sharler-eu mae. Uqcif cif-ir ngae keuvni khoergar jawr-euq mae. Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, Miqyaer-euq gar mr-euq mae. Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr bi oe-euq ghaq-euq gar-anr uqcif maqcif le-euq khoerkeuvni aqdui yamr mae. Uqcif cifle nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq gar maqmr nya laer aer-eu mae. Yeqsur Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqmaeq-aer aer-eu, Aryamq keuvle-euq mae. Miqyaer uvlanr-eu jeq keuvle shaw-iq mae. Iqbax noeqpov-awr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr jan-awr laer maeqnaeq-eu mae. Nanrma gar anr-awr yanle ngae, naef ur-eu tsawrhaq ghawqmyani-anr, aqcawq Yeqsur jawrgar sheuqlaf-awr, naef khoerdeuq-anr Yeqsur taedov jir naeq-awr, nar-eu tsawrhaq deuq-anr khawf lavtaq naeq-eu mae. Yeqsur gar heudeuq taef-aer mr-euq maqngeur-a. Aryamq keuvlar ngae, tsawrhaqzaq-euq iqbax gharduq lafyaq-anr kamq shir dan-euq mae. Aqyawf yanar yagawr-eu dawqtawvluf aqdui nae mrbanq-eu iqbax baqdanae aqdui nae mr-euq yawhaiq jeq arpoeq aqyawf aqdui gharduq khaeq-eu khav-eu jeq-anr daq-awr, nar-eu gawr-eu jeq-anr aqyawf nae daq dan-euq mirnae, aqdui nuishar of-awr jawrshar dovlar-euq ma. Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu nga. Aqdui iqbax yaq pyeuf-eu mirnae, aqdui-euq iqbax gharduq Kali lafyaq khoertav kamq shir dan naeqlaf-eu mae. Teumirnae aqdui heugar hawngae, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu Kali-euq lafkhoer nae byacaevni bimawr laf-eu mae. Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, aqdui aqyawf baqdanae Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq pyeuflarni aqdui gharduq Miqyaer nae aqyawf-anr iqbax bipyeuf lar-euq mae. 1 Beqtuv yawhuiq 2 yawnyir 24, yawhuiq 2 yawnyir 24 lafkhoer hawsher. Yeqsur lafyaq khoertav kamq shir ngae, aqyawf-euq ghawrmawr lafkhoer aqdui-euq iqbax piluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawqha-euq iqbax-anr yawqha shircaev-awr, aqdui yawtsaq yawdawr dawr-aer yadaef ni aqyawf kamq shir dan naeqlaf-eu mae. Teumirnae aqdui aqyawf nar-euq markhaeq baqdanae taqler-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Kali aqdui-euq iqbax gharduq kamq shir-euq ghaq, aqdui-anr Miqyaer jawrgar sheuqkhof le nyani yawtsaq yawdawr pyeuf-eu aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq-euq gharduq kamq shir dan-euq mae. Yeqsur shir-euq khawf, Yawsanr Miqyaer nae bi ghofdaef lar-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, yawnya-eu yawbo ghaq ma. Yawnya-eu yawbo ghaq yawrdeuq-eu gharduq kamq shir dan naeq ma laer aer-eu lof-aer, kamq shir dan-awr ghofdaef lar-euq mae. Yeqsur aer-eu, Ngar ghofdaef lar nyani ngar shir dan ma. Khoermirnae, Aqda Miqyaer ngaq-anr gaq mae laer aer-eu mae. Miqyaer aer-eu, Lormav yawhuiq 3 yawnyir 25, yawhuiq 3 yawnyir 25 lafkhoer aer-eu, Yeqsur kamq shir-euq baqdanae aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq-euq iqbax-anr Miqyaer pyaeqnaeq mae. Ngar tsaq-eu dawr-eu Miqyaer ma laer bidov larni, aqyawf khoerlof-aer lavsav taq-euq mae. Miqyaer or nya-eu baqdanae, jeular ngae tsawrhaq nae mr-euq iqbax-anr maqnoeq taq-a. Miqyaer khoerlof-aer janr-eu ghaq, ngar yawtsaq yawdawr ma laer aryamq heu-eu lafkhoer aqcawq-anr panmaeq naeq-eu mae. Khoeruqtaf, Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflarni, aqyawf khoerlof-aer janr-euq mae. Shiqshaq jir-euq nuinoeq ghaq baq-eu mirnae, yawrdawq khofdawq nae maqmr byan nya-eu jeq-anr Miqyaer mrbyan-euq mae. Iqbax-anr bi shardzae-eu gharduq, aqyawf-euq zaqyo-anr iqbax anr-eu tsawrhaqzaq-euq shiqshaq jir ghawrmawr pir-awr bi oe-euq lafkhoer, shiqshaq jir nuinoeq lafkhoer anr-eu iqbax-anr yarkhaq bidar le-euq mae. Yawrdawq khofdawq dar-eu jeq-anr nae kakhof-eu mae. Aqdui gharduq yaqkhaer yaq-eu jeq-anr Kali daq-awr, yawrdawq khofdawq nae aqdui khoertav bi keuvle-euq yaqkhaer yaq-eu jeq lafkhoer nae aqyawf aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yeurlif khoertav kharkamr shir-euq tsawrhaq Miqyaer nae yaqkhaer yaq naeq-eu jeq-anr yadaq-eu tsawrhaq mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Lormav yawhuiq 6 yawnyir 14, yawhuiq 6 yawnyir 14 lafkhoer aer-eu, yawrdawq khofdawq-euq zaqkhav geufluf-eu gar nae kakhof-awr guiqlanq yawdzanr-anr sheuqur laf-euq mae. Iqbax nae nawmaf-anr taqpar bi uvlanr. Aqjeq mirnae aernar, yawrdawq khofdawq-euq uqmov aqdui maqpar jawr-aer, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-euq uqmov jawrluf-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdui-anr iqbax-euq baoq-anr nae kakhof dovnaeq laf-eu mae. Aqdui tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, yawqha nae mr-euq lof-aer geurni Miqyaer darnaeq laf taef-a. Nuima zifdan ni anr-eu lafkhoer yawmuiq jeq mr-awr, yawshaef khanqsaer-anr maqaer, tsawrmyanr yawmuiq-anr maqaer, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq-anr maqaer, pov-eu tsawrhaq-anr Miqyaer mqmaq maqbyav yarzir bidaef taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-aq, Kali naeq-aer shir-euq mirnae, yawrdawq khofdawq-anr maqpar taf mae. Aqdui-aq, Miqyaer gharduq arsiq siqle nyani ghofdaef lar-eu ghaq-anr danqdzaq ir-euq mae. Teumirnae aqdui-aq, iqbax-anr ghawqcaev caev-euq tsawrhaq ma. Iqbax lafkhoer aqjox-aer pardaef-eu, aqdui-euq shirnya-eu ghawrmawr heu-anr iqbax nae taqpar bi uvlanr. Iqbax mur-eu shuir-eu maeqnan taqpar caw tae. Aqdui-euq ghawrmawr-anr tsof-eu deuq yawhaiq-eu gharduq mrnya ni iqbax-anr taqpar anaeq. Aqdui-aq, ghofdaef lar-euq tsawrhaq mirnae, yawqha-euq ghawrmawr Miqyaer-anr anaeq-awq. Aqdui-euq ghawrmawr tsof-eu deuq khawf, yawtsaq yawdawr-euq gharduq Miqyaer-euq keuka lof-aer ymq nyani aqyawf-anr anaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui Yeqsur-anr jan-eu deuq-aq, yawrdawq khofdawq-euq uqmov jawr-eu maqngeur. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-euq uqmov jawr-eu ma. Khoermirnae, iqbax aqdui-anr maqpar uvlanr-a. Iqbax yawqjeq navluf-eu lafkhoer aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu uqtaf, aqdui aqyawf-euq gharduq yawmuiq yawshawr tsawrjeuq tsawrca dovlarni, aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-eu mae. Tsawrjeuq tsawrca khoer-aq, yawmuiq jeq mrmawf duidui-eu nuima anr taef-a. Aqpoeq aqpiq deuq nae tawqka lef-eu yanr-anr yabuq-ir ni, aqyawf aqdui-anr kakhof-eu mae. Piq-ir byov-ir nya-eu pyurshuir saeryu-anr kakhof-eu maqngeur-a. Arpoeq khavdui dui-eu Kali aqyawf-euq siq nae aqdui-anr kakhof-eu mae. Yeqsur-euq siq-aq, arpoeq khavdui dui-eu, muiqdui shawrdui dui-eu siq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq jeqzaq-eu siq lawr ngae, marbyawf marnar maqbaw-eu yawr, yawr shawr-eu saef-awr nae, yawryaq-eu siq khoer nae iqbax-euq gharduq lawr-eu mae. Khoer-euq danyar, Yeqsur aqdui-euq iqbax gharduq lafyaq khoertav kamq shir ngae, yoerle-euq siq nae aqdui-euq iqbax-anr tsiqshawr-eu mae. Yeqsur-euq siq-aq, yawryaq khoer-euq siq navmaqtser muiqdzaeq shawrdzaeq-eu mae. Miqyaer nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr yawryaq-euq siq nae iqbax-euq gharduq bi lawr-euq khoer-aq, Yeqsur maqdaef le-euq yawkaq-anr bi lawr dan-euq taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur aqdui-anr kakhof-eu-aq, aqdui naef Saqdaq-euq baoq uqmov jawrgar-anr nae kakhof naeqlaf-eu mae. Teumirnae, naef Saqdaq aqdui-anr aqyawf-euq nuinoeq bigeuf-eu laer aqdui tsawrhaqzaq-anr tanrpaf taq-euq khawf, aqyawf-euq lanrju lafkhoer nae yabuq ir-eu ma. Aerkhawf, Yeqsur-anr maqghoe maqjan nar, maqbuq ir nya. Nawr buq ir ni, buq ir-eu garma aqyawf aqdui-euq gharduq lavdanr ghaq-euq khawf, aqdui maqcan nar, naef-eu lanrju-anr pafler-a siq. Yeqsur aqdui-anr naef-euq shir-eu lanrju-anr nae kakhof-euq mae. Aqdui-euq jirjov bofanr taq-euq sanqbof hawr-eu, jirjov ya coeq-eu Yawsanrkhof dawqtawvluf-anr lafyaq khoertav tafsaef-awr, aqdui-euq jirjov aqyawf lavbyov naeqlaf-eu mae. Miqyaer aqdui-anr nuima paer-eu jeq siqbyov-awr, tsawrhaqzaq Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler nyani, Yeqsur mirtsaqzaq yawqghaq navluf-eu gharduq kamq shirdan-euq mae. Aqyawf shirdan-euq baqdanae tsawrhaqzaq deuq aqyawf-anr jan-eu lafkhoer nae, aqdui Miqyaer nae iqbax pyaeq-eu jeq-anr yanya ni, Miqyaer nae aqyawf-anr tsawrhaqzaq deuq-euq gharduq bif lef-eu mae. Khoer-aq, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq bimawrni mr-eu jeq pyeuf mae. Aqdui Miqyaer-anr muir-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo kamq shirdan-awr, aqdui Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler-euq ma. Aqdui khoerlof-aer tsaqler dzoerler-euq mirnae, zaqyo daefluf-eu lof-aer aqdui khawf daefni kakhof naeqlaf-eu mae. Teulof-aer pyeuflarni aqdui aqyawf-anr tsaqler dzoerlerni, Miqyaer nae Kali-anr ghoe-awr janr taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jeular ngae aqdui tsawrhaqzaq heu-aq, Miqyaer aerdawq-anr maqnarhaq ni iqbax mr-euq mirnae, Miqyaer tsawrhaqzaq naeq-aer ghawq-ir-euq khawf, Miqyaer ghawqshaq par gaq-awr aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq ni, Yeqsur-anr bi oe-awr bi kamq shirdan le-euq mirnae, Yeqsur baqdanae muiqkhof lar nya-awr, Miqyaer naeq-aer dzoerler nyalar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jir shaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar-aq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. Aqzanq-aq, nawq yawqghaq dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr gaq yawq. Yawqha-euq ghawrmawr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawrluf-eu